Kardom Karbi Anglong do arat kedo-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi neli pini labangso video kevang alamthe abangke non malom social media along nanglitum kadokave ta theklonglo, kadokave ta chinilo. Welson Tisso pen J I Kathar sir penang an lam kachili sai dolo, lasi labangso alam aputhak neli klardak pen than pachiniji si choningrilo. La komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma alam si neli than pachini pusi choningrilo. Alam abangke lapulo, patumi arni kangsam along bon Welson Tisso abang reporter atum aphan hangsi alangli lam thanlo je, J I Kathar si neliphan nangkipu, nesi neli asopi apok aphan cholangremdet, lasi labangso alam si neli Karbi Anglong arat do-an aphan klardak pen than pachini si reporter atum aphan hanglo pusi alangli pulo mati di. Amat abangke alangli lam thanchot thanchot amat hedi labangso alam abangke pavedet. J I Kathar sir aphan si alangliphan si meme hene no kopipi alam lo ne, konat alam lo ne, si arbok re arbok re hala kulsinem pu alam si ningje lemdetlo, alangliphan ingsai vek nangji tangho. J I Kathar sir ke je amethang ta chipulo, neli piso ke Karbipi ta kali, Bongalipi pu amethang masi chipulo mati. Hala Welson Tisso alangli hedi lam kethan loksi ghonta isi ne do, neli kecheng pen kejut lang laplo, sitame kecheng pen kejut ghonta isi ne alam kethan alam ta isi nasi o lake ahok lo, ning ro choplo pu alam abang longdamde, award si avedetlo. Reporter atum aphan hang pen ale avedet. To alangli along duita option do, reporter atum pen kethan nangji option abangke lapulo. Ahok lo ne choklemdetlo, chokchedetlo, lasi Karbi Anglong arat do-an atum ta nangdiyadet non pu lata ekta option lo. Lapen ekta hala extra option abangke ne choklem longle, chodam longle, lahai ke bang atum nangkarbok thap pusi alangli lata ekta option lo. Jongsi alangli choklem longle le putangte kopi apotsi jail kejanglo te, koso a-case apot abangsi jail kejanglo, lata nangli chethandun nangji. Lapen reporter atum ta arjudunde. Koson arong lo nin tangte nangli kopi apotsi jail kejanglo pu lata reporter atum ta ethe arjudun chekme. Arjudunde lata, lapen amethang amat ta chethanthe. Alangli aning kethi erset prungset amahang chepa-er dop pen penang an lam ningjelo sitame sab J I Kathar sir aphan si arbok lap, ekdom arbok relo, konat lo ne ghonta isi ne lam kethan pen. Lapen neli ladet kali. Ilitum kadokave ta heme di. Khei kachinghon, khei kachinghon, khei kachinghon pu labangso alam ta neli nangthan nangpo. Lapen ethe J I Kathar sir aphan tame ethe alam than pachiniji pu. Welson Tisso inut animsopi aphan cholangremdetlo, lake madu ta chinilo. Sitame mei meeting along kethandamji alam kali, lapen kethandamji aron ta ave. Kethandamji aron ave alam ke lata neli klardak pen nangthanpo. Mei meeting along ke kebi kethe sarpi sarpo klimsomar school dunbom student atum ta nangdunji. Lapen Welson Tisso a-family nangliphan nangsupport atum ta laso meeting along nangdun tahaiji. Nangdun pen nangli lason alam than pen pangdak phun le putangte halatum ta nangkedun pen aning oilakpo. Nangliphan nangsupport ji atum ta nangsupport pedetpo. Lasi nangli sitame hedi nangli to mesenlo, nangli khei aphan panong pen nangli chesonglo mesenlo. Sitame anut anut alam nangli kepangjar thap, lam kepangjar thap labang pakom nangji de J I Kathar sir ta. Lapen nanglitum kadokave ta heme di khei kachinghon, khei kachinghon, khei kachinghon pu alam neli lata nangthan ponpo. Welson Tisso sitame khei kachinghon ahokpet, khei kachinghon do le putangte inut animsopi aphan cholangremdetdetlo. Alangli school dunbomlang hala cholangremdet animsopi ke alangli school dunbomlang pulo, alangliphan do ave ason ta alangliphan rap pen mo the-o ding-o aphi nane engineer mandunji mene pusi alangliphan si rap chetodun, non abangke cholangrem ronglo. Lapuson henlo, lake khei kachinghon thekthe ajoine si alangli ta lason choklem longpoplo, lake khei kachinghon he apotlo, nanglitum khei kachinghon pu kaningje ale ave. Lapen J I Kathar sir sitame lason thakthaklo. Jongsi khei kachinghon do le putangte Welson Tisso lason choklemdet pu nangli along along mei meeting along kethandamdetlo lata. Chidiya siroipo, kechokche along chepakeng pon siroipo. Lasi lapulo. Jongsi ilitum khei kachinghon do le putangte hala PGR, VGR forest alongle along lake political alam pali damde pinpe ilitum khei isi pensi chesongdamlo je. Ilitum khei isi pen chesongdamlo, hala ningkon nonpu arni an ningkon ilitum akemang chun un-elang, ilitum kachesong chun un-elang sitame non abangke ili Karbi hian si kachesorsar kachebahong kachingchek le putangte hala Munna Chauhan pu amonit ke nangthekdun longlelo le putangte nangpu lepo. Karbi hian ningkon la-an kachelang selet le. हम लोगों को क्या उखाड़ लेगा pulepo halaso amonit. Lasi lapu kalilo, ilitum Karbi Anglong arat pulo tangte ning isi pidun nang, lapu-an alam chepangjar nangnelo. Hala ilitum akachesong nangpachun pon nang. Ning isi dun nang, lapu-an alam chepangjar nangnelo, lake nanglitum along sitame akechokche do, lake 100% nangpudakji. Neli political amonit ma, koso BJP amonit ma, APHLC amonit ma, koso amonit ma, nanglitum neli aphan nangkelang ma nangchiniji. Neli penang an an video monai nanglitum theklong tahai ji. Lasi lapulo Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta chiningrilo, ning isi dun nang, Karbi Anglong amonit hian lapu-an chesorsar nangne, lapu tangte ilitum, hala ilitum akemang ningkon chun un-e lang le, ilitum non lapu-an ilitum kachelang selet lapu tangte hala ta chunchele chunchele pu bitan lapu, amo bitan bo hala ta. Lasi ilitum Karbi Anglong arat aphan ta neli chiningrilo, lapu-an chesorsar-i pon nanglo, ning isi pen dun nang. Komatne kechokche det along ta ingsai pon nang, komatne duk along tame akeme rap pon nang. Lasi nanglitum jongsi khei aphan kachesong pen jail kejang lapu tangte lake nangli ahok nangmanthe thulang. Rat atum ta aman nangpi thulang nangliphan. Non ke akeheno akam ansi jail kejang lapu tangte lata nangliphan nangkengthok ripo, nanglangselet ripo. Lasi to, non pen abang ke Karbi Anglong arat do-an ning isi pen dun nang pusi neli chiningrilo. Kardom.